Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para habaib, para alim ulama, para kiai, para ustad, para guru ngaji, para tokoh masyarakat, jhughân dâ' ka pejabat pemerintahan, baik sipil maupun TNI Polri. Sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ cintaè. Ta' langkong ta' bisa nyebbhut tor sèttong nyamana. Sadhâjâna sè kaulâ hormatè, sè kaulâ cintaè. Jhughân khusussèpon dâ' ka Bapak Sohibul Hajat, èngghi ka'dinto tarètan Pak Ahmad, sakeluarga sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ cintaè. Hadirin, hadirat, muslimin, muslimat sè èrahmatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è arè mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir apolong bâdâna sèttong majlis sè sangat saè. Majlis ka'dinto majlis sè sangat saè karena majlis ka'dinto adalah majlis èlmo. Majlis napa sè lebbi saè daripada majlis èlmo? Sobung. Sampè' dâri saèna majlis èlmo ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Huduru majlisi ilmin afdal min alfi rak'atin." Ngadirèn majlis èlmo, ngajhi kadhi arè mangkèn ka'dinto, ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi lebbi utama, lebbi afdal, lebbi bhâghus tènèmbhâng panjhennengngan ka'dinto sholat 1000 raka'at. Sholat sonnat tapè. Toman panjhennengngan, Pak, sholat 1000 raka'at, Pak? Oh, nèko model ta' toman, ghi. Makè kèyaèna ta' toman, ghi, ya, nèka. Makè sè ngoca' èngghi jhughân, nèka, ghi. Èngghi, hadir ka majlis èlmo kadhi arè mangkèn ka'dinto lebbi bhâghus tènèmbhâng sholat 1000 raka'at. Nèka ghi' ètambâi polè sareng Kanjeng Nabi, Pak. Wa iyadati alfi marid. Sholat 1000 raka'at sareng nyabângèn 1000 orèng sakè'. Toman sampèyan nyabângèn 1000 orèng sakè'? Ta' toman kèya, ngghi. Padahal nyabângèn sèttong orèng sakè' nèka, Pak, ghânjhârânna nèka rajâ, Pak. Rajâ, sa. Karena nyabângèn orèng sakè' ka'dinto mabhunga dâ' ka atèna orèng sè èsabângèn ka'dinto. Kaluwargana bhunga, sè sakè' sè èsabângèn nèka bhunga. Lah, mabhunga atèna orèng Islam ka'dinto jhughân termasuk bisa dhâddhi sabâb èsapora dhusa-dhusana. Lah, nèka. Lah, nèka 1000 orèng sakè'. Lah, bâjângaghi sampèyan nèka. Ghi' ètambâi polè sareng Kanjeng Nabi nèka, sholat 1000 raka'at, nyabângèn 1000 orèng sakè' sareng wa syahadati alfi janazah. Nyolatè 1000 orèng matè. Toman panjhennengngan nyolatè 1000 orèng matè? Molaè odi' sampè' mangkèn ta' dâpa' ngala 1000, yâ. Ta' onèng mon ngodina dâpa' dâ' omor 300 taon bisa ngala. Otabâ ngodina nèka nototè bâdâ kejadian bencana langsung dalam saarè nèka matè 1000, mungkin bisa nyolatè 1000 orèng matè. Padahal nyolatè sèttong orèng matè, sè ka'emma orèng matè ka'dinto dhusana èsapora sareng Allah, maka nyolatè ka'dinto noro' èsapora dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, bâjângaghi, Pak. Sholat 1000 raka'at, nyabângèn 1000 orèng sakè', sareng nyolatè 1000 orèng matè, tello' nèka èghândhèng, Pak. Ghânjhârânna nèka ghi' lebbi utama, lebbi afdol, lebbi bhâghus, lebbi rajâ ghânjhârânna panjhennengngan ngajhi, nyarè èlmo. Kadhi arè mangkèn ka'dinto. Maka dhâri ka'dinto, patot majlis ka'dinto èkoca' majlis sè sangat saè. Mator moghâ hadir kaulâ sareng panjhennengngan ka majlis sè saè ka'dinto, nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto dhâddhi orèng saè. Amin, Allahumma amin. Orèng saè ka'dinto paghi' pangghunna bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sabellunèpon kaulâ nèka, anu, napa, memperkenalaghi abâ' dhibi', Pak, ya, abâ' kaulâ. Pajhât ta' onèng mungkin dâ' kaulâ sèra, ya. Tako' mon ta' kennal, tako' ta' sayang, ca'èpon kana' ngodâ, ya. Nah, kaulâ memperkenalkan diri, ya. Abdhina nèka, nyama kaulâ nèka Abdul Bar. Abâ' kaulâ nyamana Abdul Karim bin Thayyib. Abâ' abdhina nèka sareng Kiai Haji Fuad Nur Hasan nèka sepopo, Pak. Dhâddhi abdhina nèka ponakan sepopona Kiai Mas Fuad. Dhâddhi mè' onèng, mè' sayang sampèyan, ya. Mon ta' kennal, ghi' ta' sayang, Pak, ngghi. Nèka pas ta' èdingngaghi dhâbu kaulâ nèka, ngghi. Mator moghâ, walaupun kaulâ nèka sebagai bengkel, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Nyamana bengkel, Pak, ghi. Mon ta' saè, tarèma'aghi, Pak. Nyama bengkel, Pak, nyama ban serep. Kemma bâdâ ban serep ghântheng, tadâ', ya. Pokok la atos, ghi. Kènè ka ban serep nyamana. Tèngghâl makè ban serep, mator manfaat. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tapè paham, ghi, dâ' bhâsa kaulâ, ghi? Paham, ghi? Mon ta' paham, kaulâ bhâsa Inggris bhâi kaulâ. Nyaman padâ ta' paham, Pak. Ngghi. Ngghi. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sohibul Hajat Bapak Ahmad ka'dinto marabu kaulâ sareng panjhennengngan, ngonjhâng kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka'dinto majlis ka'dinto parlo mènta du'a barokah. Mènta du'a kaangghuy ana'na sè akabin, ya. Malar moghâ mantan lakè' bân binè' ka'dinto èparèngè bahagia dhunnya akhèrat, kuat menjalani lika-liku perkawinan ka'dinto. Sabâb perkawinan ka'dinto, Pak, napa? Èkoca' ibâdâ sè nyaman, nyaman sara, Pak. Ibâdâ sè nyaman, nyaman sara jhughân bâdâ ta' nyaman, lah, jhughân kadhâng-kadhâng ta' nyaman sara kadhâng-kadhâng, Pak. Mon pas andi' pèssè, bingong, Pak. Èngghi. Apa polè andi' ana' pas ana'na sakè', waduh. Sompek marè, èngghi bhunten. Sè la marè, mestè nonèngen, ghi mantan anyar kè ghi durung kadhâng nyaman èto jâne. Èngghi, tapè ta' pa-napa. Ta' nyaman nèka tapè menghasilkan ghânjhârân sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi pernikahan ka'dinto lakar lan-jhâlânna barokah. Lan-jhâlânna barokah, jhughân lan-jhâlânna bisa ngasèllaghi ghânjhârân sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon kennèng masalah, tentona kaghi kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng lakè', orèng binè', lakè binè', nèka ghi kodhu èsikapè kalabân sabbhâr. Ujian nèka pastè bâdâ, Pak, pastè bâdâ. Napa polè orèng lakè' bân orèng binè' nèka kan ta' padâ nèka. Dhâddhi, ada kelebihan bân kekurangan pastè nèka, Bang. Bân polè kabit kennal, kabit apolong, harus adaptasi. Pastè bâdâ kesalahan, pastè nèka, mon ta' bisa, tadâ' kesalahan, ta' bisa. Makè la sè lakè' nèka ana'na kiyaè, alèm misalla. Makè la sè binè' nèka ana'na kiyaè, alèm misalla, ustazah misalla. Apolong, pastè pon bâdâ cekcok masalah nèka pastè. Karena nèka lakar ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' carètana, Pak. Orèng odi' bâdâ dhunnya nèka adâ' masalah nèka tadâ' carètana. Orèng odi' bâdâ dhunnya nèka adâ' ujian nèka tadâ' carètana. Jhâreng Kanjeng Nabi bhâi bâdâ ujina. Napa polè ka urusan panjhennengngan? Panjhennengngan ghi' odi' bi-dhibi'ân, ghi' ta' abinè, ghi' ta' alakè, bâdâ ujian nèka. Cobaan nèka bâdâ, napa polè la apolong. Nah, maka dâri ka'dinto, kaulâ sareng panjhennengngan sebagai manossa, umat Nabi Muhammad, Nèka lakar kodhu sadar bahwasanya odi' bâdâ è dhunnya ka'dinto lakar penuh ujian. Penuh ujian, odi' bâdâ è dhunnya nèka ujian, Pak, imtihan. Sèra bhâi orèng sè èberri' soghi bi' Pangèran, soghi nèka ujian. Orèng sè èberri' malarat, malarat nèka jhughân ujian. Sehat jhughân ujian, sakè' ujian. Lah, tergantung kaulâ sareng panjhennengngan bisa ngalaksana'aghi napa bhunten, sanèka. Maka dâri ka'dinto, èbâdâ'aghi acara kadhi arè mangkèn ka'dinto parlo mènta du'a sopajâ mantan duwâ' nèka èparèngè salamet, lancar ngadhebbhi odi' bâdâ è dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Amin ya rabbal alamin. Nèka kodhu èpahamè nèka. Adâ' carètana orèng tadâ' ujina nèka tadâ', pastè bâdâ, pastè pon. Kadhâng mon ta' kowat, ghi' apèsa mon ta' kowat. Mangkana kodhu kowat, kodhu kowat. Pastè bâdâ masalah nèka, pokokna mon masalah nèka rajâ, apa kènè', Pak? Jhâ' sampè' pegghâdhân ajhâ' nèser, apa polè mella andi' ana' ajhâ', pastè bâdâ cekcok nèka, kesalahpahaman nèka pastè bâdâ, pon, pastè nèka. Dhâddhi carana kodhu sabbhâr nèka. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "Ya ma'syaras syabab. Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." He, para pemuda, sè ngodâ lakè' maupun binè', ca'èpon Kanjeng Nabi, mon la mampu abinè, biaya kaangghuy napa? Marèngè nafkah lahir dâ' binè, dâ' ana' la mampu, binè, ca'èpon Kanjeng Nabi. Karena fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Karena abinè nèka, akabin nèka, nèka bisa napa? Aghaddu lil basar. Bisa ajâgâ dâ' ka pandangan mata, Pak. Bisa ajâgâ sè biyasana nèngghu sè haram, malè bisa nahan ta' nèngghu sè haram. Nah, nèka. Wa ahsanu lil farj, bân jhughân bisa ajâgâ dâ' ka farji, ta' sampè' azina. Lah, nèka. Tojjhuna nèka, napa? Akabin nèka. Mangkana, lakar cè' penting, ya, Pak, ajâgâ dâ' ka mata nèka. Ajâgâ dâ' ka mata nèka penting, pandangan nèka, jâgâ mata nèka. Napa polè kaulâ sareng panjhennengngan ghi' buru marè ngadhebbhi bulân pasa. Marè pasa. Kaulâ sareng panjhennengngan marè napa, ngalakonè ibadah bâdâ bulân pasa bisa ajâgâ, napa, ta' ngarasanè orèng, ta' ghibah orèng, ta' nèngghu sè haram. Lah nèka ayo èterrossaghi, èjâgâ nèka, pandangan mata nèka. Sampè' Syekh Waqi' nèka, Syekh Waqi' nèka ghuruna Imam Syafi'i. Sèttong bâkto ka'dinto Syekh Waqi' ka'dinto ajhâlân kalowar sareng Imam Sufyan Ats-Tsauri menuju dâ' ka masjid. Teppa' nèka teppa' arè tellasan. Teppa' arè tellasan. Maka Imam Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto adhâbu sanèka dâ' ka Syekh Waqi' nèka, "Inna awwala ma nabda'u bihi fi yaumina hadza ghaddu absarina." Lah nèka, ca'èpon dhâbuna Sufyan Ats-Tsauri. "He, Syekh Waqi', partama kali sè harus èkalako engko' bi' kakè bâdâ neng apa, bulân Sabâl nèka, arè tellasan nèka, ajâ jâgâ mata, jâgâ pandangan, jhâ' sampè' nèngalè sè haram, jhâ' sampè' nèngalè parkara sè nyebâbbhâghi ngalakonè parkara sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, nèka. Jâgâ mata, Pak. Jâgâ mata, lah. Tojjhuna abinè, lakè binè nèka tojjhuna jhughân ajâgâ dâ' ka pandangan, sopajâ ta' nèngalè dâ' ka parkara sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka, kodhu ajâgâ dâ' ka mata. Karena bahaya, Pak. Mon mata nèka ta' èjâgâ, nèngalè dâ' ka sè haram, nèngalè binèna orèng, nèngalè orèng raddhin sè bisa nyebâbbhâghi ngalakonè maksiat, wah, cè' raddhinna. Nèngalè terro akhèrra. Marè nèka terro kennal, marè nèka Terro nyegghu'ân nyèyoma, terros macuwet, pon. Ta' bisa orèng nèka langsung macuwet, nèka ta' bisa, Pak. Onèng bhâsa macuwet sampèyan, Pak, ya? Paham, ya? Nah, ta' mungkin orèng langsung azina nèka, bhunten. Kabbhi nèka sadhâjâ nèka èkabitèn kalabân pandangan, kalabân mata nèngalè nèka sè èharamaghi sareng Allah. Jhughân manabi panjhennengngan nèngalè napa? Bhârâng sè rang-larang, sè mewah-mewah nèka, ate-ate, Pak. Panjhennengngan mon jhâlâna entar dâ' bungkona kancana, misalla bâdâ kancana sampèyan soghi, bungkona mewah mentèrèngnga istana, jâgâ mata nèka. Jhâ' sampè' pandangan nèka toron dâ' ka atè. Lho, mon panjhennengngan terro sampè' ngabâs, "Wah, bhâghus bungko rèya, abi' bârâmpa, yâ?" Akhèrra toron dâ' ka atè mèkkèr, "Engko' terro andi' bungko nga' rèya." Ampon, akhèrra karna andi' pangaterro, sètan andi' lan-jhâlân ngudhu dâ' bungkona panjhennengngan. Mbok kakè mon terro, yâ dâremma carana? Korupsi, ngèco', nyopèt, ngerampok. Lah, nèka, akhèrra sètan andi' jhâlân ghâbây ngudhu dâ' bungkona panjhennengngan. Sadhâjâ ka'dinto èkabitèn kalabân pandangan mata. Maka dhâri ka'dinto sangat penting kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ajâgâ dâ' ka mata, dâ' ka pandangan nèka. Sanèka sampè' èdhâbuwâghi, "Ghaddul basar min ahammil muhimmat." Ajâgâ pandangan mata nèka, Pak, termasuk napa? Perkara sè palèng penting, Pak. Jhughân termasuk kalakowan taat sè utama. Kalakowan taat sè utama bisa ajâgâ mata nèka sopajâ ta' nèngalè dâ' bhârâng sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ nèka kaangghuy orèng lakè' èngghi, kaangghuy orèng binè' èngghi, padâ. Bânnè orèng lakè' to sè larang nèngghu sè èharamaghi, misalnya orèng lakè' ta' ollè nèngghu orèng binè', terros orèng binè' ollè nèngghu orèng lakè', sèngghâ bhunten, padâ. Padâ èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ajâgâ mata nèka lakar wajib, Pak. Wajib kaangghuy orèng lakè' jhughân kaangghuy orèng binè'. Kaangghuy orèng lakè', Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirun bima yasnaun." Lah nèka. Wajib, Pak. Ajâgâ mata nèka ta' nèngalè dâ' ka sè èharamaghi nèka wajib kaangghuy orèng lakè'. Jhughân kaangghuy orèng binè'. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha." Loh. Padâ orèng binè' jhughân wajib, yaghuddu min absarihim, artèna ajâgâ pandangan mata nèka sehingga ta' nèngalè dâ' orèng binè', nèka kaangghuy orèng lakè'. Ajâgâ mata sopajâ ta' nèngalè dâ' ka orèng binè' sè ta' halal. Mon dâ' binèna ta' ponapa, mon dâ' binèna. Mon dâ' èbhuna ta' ponapa, dâ' alè'na ta' ponapa. Mon dâ' orèng laèn, binèna orèng. Orèng sè bânnè muhrima ta' ollè. Ta' ollè, Pak. Ta' ollè. Jhughân wa yahfazu furujahum. Jhughân ajâgâ dâ' ka farjina. Ajâgâ dâ' ka farjina, jhâ' sampè' azina. Nga' nèka. Jhughân orèng binè', jhughân nga' nèka ta' ollè, Pak. Nèngalè, Bu, nèngalè dâ' orèng lakè' nèka ta' ollè, dhusa, Bu. Pon panjhennengngan mon ètèngalè orèng lakè' nèka kodhu menghindar, sampè' kodhu todus. Orèng binè' nèka, sè saè nèka adalah orèng sè todus. Mon bâdâ orèng binè' ta' todus nèka orèng binè' napa nèka? Èngghi orèng binè' kodhu andi' sifat todus. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-haya asyratu ajza." Allah ngabây todus nèka, nèka bânnya'an 10 juz. 10 juz Allah ngabây todus nèka. Lah, sè sanga' nèka andi'in orèng binè'. Sè sanga' nèka andi'in orèng binè'. Lah, sè sèttong andi'in orèng lakè'. Dhâddhi orèng binè' kodhu todusan sara, mon ètèngalè orèng lakè' kodhu todus, Bu. Nèngalè orèng lakè' jhughân kodhu todus. Karna todussa sanga'. Mon orèng lakè' todussa sèttong. Mangkana, sampèyan mon jhâman dhimèn kan bânnya' orèng-orèng mandi neng songay kastèja. Nah, sampèyan toman mangghi. Bâdâ orèng binè' mandi dâ' songay, langsung ngudhâp biyur, ghi, dâri attas, lonca' negghu'en sèttong to, tadâ', ghi, ya. Tadâ', karna todhussa sanga', ta' cokop ghâbây notobhân tanang nèka. Tapè mon orèng lakè' karna todhussa sèttong, tompo'an, lonca' dâri attas negghu' sèttong èperghem lonca' panèka. Lah, èngghi. Karna todhussa neng sèttong orèng lakè' nèka. Mon orèng binè' sanga' todhussa, ta' bisa notobhân dâ' ka todhussa nèka. Paham, ghi? Ghi bâdâ mangkèn orèng mandi lonca' nèka sobung, ghi? Sobung, ghi. Mandi mèn bâdâ, kaulâ ghi' nonton, ghi. Ghi, dhâddhi todus nèka Allah ngabây sanga'. Sè 10, sè sanga' ghuru binè', sè sèttong andi'na orèng lakè'. Nah, jhughân napa? Allah ngabây kenyamanan, ghi. Nyaman, nyaman dalam, anu, Pak, nèka 17 tahun ke atas nèka, ya. Nyaman dalam hubungan lakè binè, ngghi. Urusan lakè binè nèka, nèka Allah ngabây nyaman nèka, bânnya'an nèka, satos. Satos. Allah ngabây nyaman nèka satos. Satos. Terros, sè 99 nèka andi'na orèng binè' kenyamanan nèka. Sè sèttong nèka andi'na orèng lakè' polè, sèttong tok lakè' nèka, Pak. Orèng lakè' nèka mèlona sèttong tok. Kenyamanan nèka 99 andi'na orèng binè', orèng lakè' nèng sèttong. Allah ngabây kenyamanan satos, 99 andi'na orèng binè', sèttong orèng lakè'. Sèttong polè, Pak. Nyaman orèng lakè', apolong orèng binè', nèka 17 tahun ke atas nèka. Kan rajâ ta' ponapa nèka, ya. Lah nèka 99 andi'na orèng binè', sèttong orèng lakè'. Nah, tapè karna orèng binè' nèka todussa bânnya', todussa sanga'. Dhâddhi walaupun nyaman, kassa' mon ètanya'aghi nyaman. Ya sanèka tok, Bang. Èngghi. Sanèka tok, Bang, ngghi. Mon orèng lakè', makè la nyamanna sèttong, tapè todussana sèttong. Begitu keluar, agerreng. Èngghi. Èngghi, bâdâ tangghâ kaulâ nèka tampong sè lakè' nèka. Tanya terros, "Bârâmma nyaman?" Tanya ghi bâdâ nyaman? Tanya polè tello kalè. "Nyaman?" "Nyaman, nyaman kok." Nèka. Nah, nèka. Dhâddhi, todus nèka penting kaangghuy orèng binè' nèka. Mon bâdâ orèng binè' ta' todus, ya, bâ. Orèng binè' cap apa nèka, ya? Mator moghâ orèng binè' ka'dinto, neng ka'dinto bisa todus full 99. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, carèta nèka, nèka bâdâ carèta nèka, Pak, tentang Ghaddul Basar nèka. Ajâgâ nèka pandangan nèka bâdâ carèta nèka. Nah, carèta nèka bâdâ orèng soleh, orèng soleh nyamana nèka Sulaiman bin Yasar. Sulaiman bin Yasar. Nah, nèka keluar dâri naghârâna parlo haji, ya, entara haji. Haji dhimèn, Pak, bânnè nompa' kapal, bânnè ajhâlân soko nèka. Nah, nèka sareng kancana, sareng kancana keluar. Lah, terros ambu dâ' pasar parlo ngobângè dhâ'ârân, parlo ngobângè dhâ'ârân. Kancana sè soro, anu, ngè, mellè kakanan ghâbây, apa, ngakan dâggi' neng jhâlân. Oh, iya, siap. Empon. Kancana mangkat ngobângè dhâ'ârân. Lah, nèka Sulaiman bin Yasar nèka adhânte' kancana nèka toju'. Atoju' bâdâ neng, bâdâ lèncak sanèka. Adhânte' kancana nèka. Nah, Sulaiman bin Yasar nèka orèng sè cè' ghântheng, Pak. Ghântheng sara Sulaiman bin Yasar nèka. Ghântheng sara, bân jhughân termasuk orèng sè waro'. Orèng sè waro' nèka orèng sè ajâgâ daripada sè haram. Ta' nèngalè sè èharamaghi sareng Allah, orèng binè' sè bânnè mahram ta' ètèngalè, dhâ'ârân sè ta' jelas, sè pastè haram ètèngalè, sè ta' jelas jhughân, apa, èdinggâllaghi, sè haram èdinggâllaghi, ta' jelas jhughân èdinggâllaghi. Lah nèka, waro' nèka. Lah, teppa' aju-toju nèka, adhânte' kancana nèka pas bâdâ orèng binè' raddhin. Bâdâ orèng binè' raddhin nèka teppa' bâdâ toju' bâdâ è attas nèka. Bâdâ orèng binè' raddhin nèka acadharan orèng binè' nèka, cadharan. Lho, nèngalè Sulaiman bin Yasar nèka terro, Dâri ghântengnga. Dâri ghântengnga pas èentarè. Sulaiman bin Yasar nèka, èentarè sareng orèng binè' sè raddhin nèka. Pas ngoca', "Ayo, engko' mènta, engko' terro, engko' mènta, engko' mènta, engko' terro, engko' mènta, engko' terro, engko' terro, engko' terro." Nah, Sulaiman bin Yasar nèka jhâreng orèng sè tako' dâ' ka Pangèran, Pak. Ta' paham. Dhâddhi, èsangghu mènta dhâ'ârân. Nah, jhâreng nèka orèng binè', Pak, raddhin, ètotopè sanèka, Pak, sareng Sulaiman bin Yasar nèka. Ètotopè matana sareng tanang sanèka. Pas marèngè dhâ'ârân, ya, nèka dhâ'ârân, dhâ'âr pon, kambi totopè sanèka. Pas orèng binè' nèka ngoca', "Bâh, engko' rèya bânnè mènta kakanan engko' rèya. Bânnè mènta kakanan," pas èbukka' cadar nèka, Pak. Raddhin, Pak. Raddhin sara, adâ' orèng kanto raddhin nèka. Raddhin sara. Èbukka' nèka. Ya, anu nèka, Sulaiman bin Yasar nèka tako' ètotopè sanèka, ètotopè sanèka. Pas ngoca' sanèka, "Engko' bânnè pangemmes engko' rèya, engko' bânnè mènta kakanan jhâ' engko' rèya. Engko' rèya terro polong tèdung bi' kakè hajâ' lakè binè jhuwâ." Wuh, ngamok, Pak. Sulaiman bin Yasar nèka jhâreng orèng sè tako' dâ' ka Pangèran nèka. Orèng sè waro'. Ngamok, ngoca', "Bâh, kakè jhâ' orèng binè', ana' buwâna Iblis kakè jhâ', toronna Iblis kakè jhâ'." Ètotop sanèka rapet, Pak. Ètotop sanèka. Ghi' tako' kèya, sampè' napa cèthagghâna sèra nèka, èanu ghi' dâ' tokang sanèka, ètotopaghi sanèka. Kambi nangès. "Ya Allah, tolong, ya Allah," tako' dhâri tako'an dâ' ka nèggu orèng binè' sè bânnè binèna nèka. Nangès dhâddhi, Pak. Akhèrra ta' todus orèng binè' nèka. Akhèrra ètotop polè cadarra. Ètotop polè pas nyèngghâ orèng binè' nèka. Sè raddhin nèka. Empon nyèngghâ. Ta' abit dâteng kancana nèka. Dâteng kancana ngèbâ dhâ'ârân nèka. "Loh, arapa kakè ma' nangès?" Ca'èpon kancana nèka. Kambi nyabâ' talam sè dhâ'âr, sè dhâ'âr ghâbây dalam perjalanan nèka. Nangès dhâddhi. Nangès tersedu-sedu nèka. Nangès, "Arapa kakè ma' nangès?" Ca'èpon kancana nèka. "Enjâ' ta' apa-apa engko'. Engko' kèng enga' tang ana'," dhâbu sanèka. "Engko' kèng kerrong tang ana' sè binè' jâ, bi' tang ana' sè nè'-kènè' jâ." Ca'na kancana nèka, "Oh, enjâ', ta' mungkin, ta' maso' akal. Kakè jhâ' neng ghi' 3 arè sè pèsa bi' ana'na. Satèya la kerrong. Ta' mungkin, ta' mungkin. Ayo, pastè bâdâ carèta kakè. Pastè bâdâ carèta. Ayo, carèta'aghi." "Enjâ', enjâ', adâ', adâ', adâ'." Empon. Èpaksa terros, akhèrra carèta. "Iyâ, engko' ghellâ' rèya èghudhu orèng, engko' orèng binè' raddhin, engko' pas mènta èjima' bi' engko'. Engko' tako' engko'. Dâlâ engko' nangès, engko' ta' kowat, tako' engko' nangès engko'." Oh, iyâ. Akhèrra, Pak, kancana nèka noro' nangès jhughân. Malah nangès lebbi sara daripada Sulaiman bin Yasar nèka. Oh, nangès dhâddhi. Loh, ca'èpon Sulaiman bin Yasar, "Loh, kakè cè' ma' dhâddhi noro' nangès kakè, dâremma kakè, yâ? Jhâreng masalah nyebâ neng kakè, masalah neng engko'." Nangès tamba lebbi sara polè daripada Sulaiman bin Yasar nèka. Maka ajâwâb kancana nèka. "Engko' nangès rèya karna engko' rèya lebbi berhak nangès tèmbhâng kakè." Ca'èpon Sulaiman bin Yasar, "Loh, ma' bisa? Jhâreng sè èghudhu jâ engko', pas kakè nangès, pas kakè ngoca', kakè jâ lebbi berhak nangès daripada engko'." Akhèrra ngoca' kancana nèka, "Karna engko' rèya tako'. Tako' ompama engko' rèya dhâddhi kakè, engko' pastè ta' sabbhâr, pastè ta' kowat engko' dhâddhi kakè, jâ. Ompama engko' dhâddhi kakè, pastè orèng binè' jâ pacowet bi' engko'. Maka dhâri jiyâ engko' rèya nangès." Loh, nga' nèka nèka padâ orèng saèna, Pak. Akhèrra Sulaiman bin Yasar, "Oh, iyâ." Akhèr tamba noro' nangès jhughân, Pak. Dhâddhi tamba nangès padâ tamba ranyèngnga. Lah, nga' nèka. Pon, akhèrra lastarè nèka nglanjuttaghi perjalanan. Nglanjuttaghi perjalanan dâ' ka Mekkah. Akhèrra Sulaiman bin Yasar dâpa' dâ' Mekkah nèka ngalakonè tawaf, sa'i, terros entar dâ' Hajar Aswad. Marè adu'a nyèyom dâ' Hajar Aswad, kalessowan anu nèka, Sulaiman bin Yasar. Teppa' jhâman dhimèn, Pak, ta' rammè, Pak. Marè nèka langsung ngampar sajâdâna otabâ sorbhâna, kalessowan tèdung, tasarèn, Pak. Ka sarèn. Empon. Nah, sarèn sakejjhâ'. Pas akhèrra Sulaiman bin Yasar nèka mèmpè. Mèmpè katèngal orèng lakè' ghi ghânteng, Pak. Orèng lakè' ghânteng tèngghi. Bân akhlakka nèka bhâghus. Tingkah lakona nèka bhâghus, bâuna nèka ro'om. Akhèrra Sulaiman bin Yasar tanya, "Pasèra panjhennengngan nèka, ma' cè' ghântengnga? Malar moghâ Allah ngarahmatè nèka panjhennengngan." Maka orèng lakè' nèka ajâwâb, "Engko' rèya Nabi Yusuf." Nabi Yusuf dâteng, Pak. Dâ' Sulaiman bin Yasar nèka dâlem mèmpè. "Engko' rèya Nabi Yusuf ibn Yakub." Akhèrra Sulaiman bin Yasar adhâbu, "Masya Allah, panjhennengngan Nabi Yusuf. Masya Allah, carètana panjhennengngan bâdâ neng Al-Qur'an nèka luar biasa. Sè èrayu sareng orèng binè' sè raddhin ana'na rato nèka luar biasa, ajib, luar biasa. Kaulâ gawok kaulâ nèka dâ' carètana panjhennengngan nèka. Salut kaulâ, Nabi Yusuf." Maka Nabi Yusuf nèka ajâwâb, Pak, dâ' Sulaiman bin Yasar nèka. "Bâh, enjâ'. Justru carètana kakè bi' orèng binè' ghellâ' jâ, ajiyâ lebbi hebat daripada tang carèta. Luar biasa carètana kakè jâ. Kakè jâ sangat ajâgâ dâ' ka sè haram. Kakè jâ sangat waro', engko' jâ salut dâ' kakè." Loh, sampè' nga' nèka, Pak. Nèka lho, hebat, ah. Orèng sè bisa ajâgâ dâ' ka pandangan sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' Nabi Yusuf nèka heran, gawok. Sampè' hadir dâlem mèmpèna, sampè' mojhi dâ' ka Sulaiman bin Yasar, karena Sulaiman bin Yasar ka'dinto bisa ajâgâ pandangan mata daripada sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan lastarè latihan bâdâ neng bulân Ramadan, jhughân mantan anyar ka'dinto sè bhâru èakad ka'dinto, mandhâr moghâ jhughân bisa ajâgâ dâri pandangan mata sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon bisa ajâgâ pandangan mata, Pak, dâri nèngalè sè èharamaghi, ka'dinto insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè salamet bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Mandhâr moghâ kaulâ sareng panjhennengngan termasuk orèng sè bisa ajâgâ dâ' mata. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kadhi napa nèka? Lanjut napa ampon nèka? Lanjut. Lesso, Pak. Jhâlânna ta' nyaman ternyata, Pak, ya. Masya Allah. Kaulâ nèka sampè' carèta ghellâ' dâ' Ustadz Hasan nèka. Nèka bâdâ carèta, ca'èpon Habib Abu Bakar Al-Muhdhor sè ghut èonjhâng ka kanto, ya. Èngghi. Nèka bâdâ carèta dâri beliau nèka, mandhâr moghâ ollè barokah. Sèttong bâkto, Habib Abu Bakar nèka èonjhâng orèng, Pak. Ta' onèng dhisa napa, pokokna jhâu, pokokna. Pas èambâ' neng jhâlân Embong Raja nèka. Nah, sè ngambâ' noro' mobilla. Ampon, èara'aghi. Ghi' jhâu. Bhunten, Habib, ampon la semma' kanto. Mon ta' semma' nèka, Pak, 10 kilo lebbi nèka. Ta' pa'-dâpa'. Ètanya'aghi polè, "Bâh, ghi' dâpa', ghi' jhâu." "Bhunten, Habib, semma' nèka pon." Dâ' ento nèka 10 kilo ghi' ta' dâpa' polè, Pak. Wah. Dâ' remma orèng ini. Terros bâjâlân polè. Bit-abit tanya polè Habib nèka. "Ghi' jhâu." "Bhunten, Habib, semma', Habib." Tello kalè, Pak. La ghellâ' semma'-semma' ta' pa'-dâpa'. Pon toron sampèyan. Palèman, Pak, Habib nèka. Palèman. Mungkin jhâlân la saè polè jhâman. Ta' pa'-dâpa' jhâlân 20 kilo lèbât. Semma'-semma' to. Masya Allah, ghellâ' jhâlân ghellâ' ta' nyaman, ya. Jhâu, jhâman satasan 10 kilo deh, Mas, ya. Padahal èrasa'aghi ghulâ lebbi ghulâ. Èpatoron nèser ghulâ tepasan, ya. Masya Allah, matur barokah, ya. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, niki mungkin, anu, napa? Ya, buat nèka jhâlân tokang kurang sehat, jadi ta' bisa, ya. Tiga pon kaulâ sè makè lè mator manfaat, ya. Ngghi. Dingan nèka carèta, Masya Allah, kaulâ meneng carèta nèka loco, ya. Lah, karo orèng Madhurâ nèka, diman kaulâ ghi' ngèrèngaghi abah nèka. Ghi nèka, èambu' padâ jhâlân. Semma' kanto, Kèyaè. Semma' nèka 20 kilo, Pak. Ta' onèng adat nèka ghi' berjalan apa berlaku apa bhunten makè nèka, nèka. Paghun niki. Semma' 20 kilo iki. Nah, nèka sè maraghi patoron nèka, Pak, ya. Mon ghenna' tello kalè, toron ongghu, Pak. Masya Allah. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi orèng binè' nèka, Bu, lakar kodhu bisa, Bu, ngladhinè dâ' ka orèng lakè' nèka kodhu bisa. Orèng binè' nèka manabi nyarè sowarghâ nèka cè' ghâmpang, Bu. Kan mantan binè' bâdâ kanto, ya? Bâdâ, ghi? Èngghi. Nèka orèng binè' nèka mon terro maso' sowarghâ nèka cè' ghâmpang, ghâmpang sara. Jhughân orèng lakè' mon bisa ajâgâ dâ' ka pandangan, jhughân bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man razaqahullah imra'atan shalihatan faqad a'anahu ala syatri dinihi." Nanti, sapana orèng lakè' sè èberri' rejekkè bi' Allah orèng binè' sè shalihah, sè tako' dâ' ka Allah, maka Allah ampon la nolong saparo aghâmana dâ' orèng ka'dinto. Dhâddhi artèna mon la abinè nèka berarti pon terbebas daripada dhusa, ta' sampè' ngalakonè zina bi' orèng laèn, karena la andi' binè. Lah, "Falyattaqillah fi syatril baqi," karè tako' dâ' ka Allah dâ' bâgiyân sè saparona. Ghi, ningghâllaghi dhâ'ârân sè èharamaghi sareng Allah, ningghâllaghi kalakowan sè jhubâ' sè èharamaghi. Nah, nèka akhèrra empon bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng binè' jhughân nèka, orèng binè' nèka ta' osa sholat sonnat pon, Bu. Orèng binè' nèka ta' osa pasa sonnat, ta' osa pon. Cokop taat dâ' ka sè lakè'. Sholat fardu lèma bâkto, pasa bulân Ramadan. Noro' dâ' sè lakè', ajâgâ dâ' ka farjina, ajâgâ dâ' ka dhunnyana sè lakè', empon sowarghâ pon, mèlè pon. Makana anè mon bâdâ orèng binè' ta' maso' sowarghâ nèka anè pon. Tapè nya'-bânnya'an orèng binè' sè maso' naraka, Bu. Makana tè-atè sampèyan. Ta' kowat dâ' kaghudhâ'ân. Makana nèka jâgâ pandangan mata nèka sopajâ salamet dâri napa sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sè palèng penting polè nèka ajâgâ, jhâ' sampè' tokaran. Dhâddhi mon bâdâ tokaran, sala paham nèka, mon bisa pa'-bapa' dhuli nyèngghâ pon, jhâ' ladhinèn pon. Jhâ' ladhinèn. Mon ladhinèn nèka akhèrra tokaran. Dhâddhi, nah, nèka bâdâ wasiat dâri Sahabat Abu Darda. Nah, Sahabat Abu Darda nèka ngoca' dâ' ka binèna. Sahabat Abu Darda nèka ngoca' dâ' ka binèna, ngoca' sanèka, "È, Lè', ompama kakè jâ beldis dâ' engko', ompama kakè jâ beldis dâ' engko', sala paham dâ' engko', maka kakè dhuli nyapora dâ' engko'." Dhâbu sanèka dâ' ka binèna. "Bân engko' ompama beldis dâ' kakè, maka engko' jhughân bhâkal nyapora dâ' kakè, asalkan dhusana kakè jâ, kasala'an kakè jâ ta' fatal, ta' rajâ, bânnè perselingkuhan. Engko' bhâkal nyapora dâ' kakè. Karna mon tadâ' iyâ," ca'èpon Sahabat Abu Darda nèka, "karna mon tadâ' iyâ, adâ' sè lebbi lekkas terjadi engko' bi' kakè kecuali perceraian, perpisahan." Nah, nèka. Lah, mon la pèsa, Pak, lakè' binè', nèser ana', Pak. Nèser ana'. Ana' sè dhâddhi korban. Iyâ, sè lakè' nyaman-nyaman, anu, pegghâdhân kok nyarè polè, bâh. Nyarè polè, nèser ana' nèka. Bân polè biyasana, Pak, Bu. Binè pertama nèka biyasa dhâddhi jimat nèka, Pak. Mon orèng nèka ta' bisa ajâgâ binè sè pertama nèka, apa rosak odi'na, èngghi nya'-bânnya'an nga' nèka, pon. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Nah, bâdâ orèng apa ghâ-oghâ, binè duwâ', tello'. Tapè sokor ta' èpegghât binè sè towa, aman. Èngghi aman, dhunnya nèka aman. Tapè mon sampè' nè-binèyan pas binè sè towa èpegghât, adhu, ancor, ancor. Dhunnyana tadâ'. Èngghi. Nah, dan jhughân nga' nèka, manabi kabit anu la pegghâdhân, pon kecuali andi' kesalahan sè rajâ, ta' pa-napa, Pak. Nanti lakar rajâ cobâna odi' bâdâ dhunnya nèka napa polè. Perjodohan dhunnya akhèrat pas ta' èghudhâ sareng sètan. Nèka. Jadi, kodhu sabbhâr. Mon ta' sabbhâr, maka kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal cilaka. Bân polè niyat, manabi abinè nèka niyat sè bhâghus, jhâ' sampè' sala niyat. Mon niyatta bânnè karna Allah, bânnè ngalaksana'aghi sunnatta Ghustè Kanjeng Nabi, padâ Kanjeng Nabi, bâ, ta' bhâkal bahagia odi', ta' bhâkal bahagia odi'. Ta' bhâkal bahagia. Niyat nèka penting, Pak. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' nèngalè dâ' zahir kaulâ sareng panjhennengngan. Ta' nèngalè zahir kaulâ sareng panjhennengngan, bhunten. Allah nèka nèngalè dâ' batin kaulâ sareng panjhennengngan. Allah nèka ta' nèngalè, oh, polana sè ghântheng, oh, polana sè kèyaè, oh, polana sè raddhin, oh, polana sè kalambhina bhâghus, oh, polana mobil sè ghântheng, sè larang, oh, polana sè surbanan. Bhunten, Pak. Allah nèka nèngalè dâ' batin, dâ' atè kaulâ sareng panjhennengngan. Èngghi. Nèngalè dâ' atè. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum." Nèngalè dâ' atè bân niyat kaulâ sareng panjhennengngan. Niyat, bhâghus abinè nèka. Bân polè orèng abinè nèka, mon nyara-nyara nèka, nèka awal mula daripada sadhâjâna, Pak. Mon panjhennengngan nyara-nyara nèka bhender dalam mendidik binè, èajhâk berjamaah, terros apa sè parlo èbelli, torotè, mon ta' parlo ajhâk. Lah nèka penting nèka. Terros mon binèna kalèro mokka' kodhung, dhuli ombâng. Mon binèna kancaan bi' orèng sè ta' bhender, dhuli kènga'aghi. Dhâ' ènto awal mula nèka. Mon bi' sampèyan polana ghi' nyar-anyaran. Dinah la nyar-anyaran bhâi, dinah manja bi' kok ghillu. Dhâggi' mon la ollè 3 bulân, baru èteggessè. Ta' bisa, pon. Ta' bisa. Mon la lèbât, èteggessè, ngamok sè binè', pon. Akhirnya salah paham, akhirnya tokaran. Lah nèka. Dari pertama nèka harus tegas. Lè', jhâ' masang foto neng Facebook. Lè', jhâ' masang foto neng WA. Dhusa. Nyebbhâbbhâghi kakè bi' engko' maso' naraka. Nyar-anyaran nèka. Saterrossa bhâkal nga' nèka. Mon polana ghi' nyar-anyaran, dinah lagi nyar-anyaran, dhâggi' mon ollè satengnga taon bi' engko' èombâng. Ta' bisa, ngono, Pak. La karèng, la kadhung biyasa, akhir todus sè ambu dâ' ca-kancana. Nah, nèka. Dhâddhi pertama kabit nèka, nèka langsung anu, pon tegas, pon harus nèka. Mon lambat, ghi saterrossa bhâkal manja. Akhirnya sampèyan sè èator bi' binèna. Lah nèka, awal mula nèka dari pertama nèka, pon. Mon pertama kalèro, saterrossa kalèro. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, wah, pon ambu, ya, Pak, ya. Ambu, ngghi. Iki mon korang mejjeng boleh, betul, kabeh iki, ya. Sè kaulâ nèka bengkel, Pak, ngghi. Nèka, nah, niat kejjhâ' nerrossaghi. Lah, niat nèka penting, Pak, niat, ya. Niat nèka penting. Karena Allah nèka ta' nèngalè dâ' zahir kaulâ sareng panjhennengngan, nèngalè dâ' batin kaulâ sareng panjhennengngan. Niat sè ètèngalè nèka, atè sè ètèngalè nèka. Panjhennengngan manabi sholat, ya. Manabi sholat, mon niat sampèyan nèka ta' bhender. Sholat sampèyan niat ta' bhender, terro èalem manossa, terro èkoca' orèng bhâghus. Ta' ètarèma, pon. Ta' ètarèma. Lah nèka, mon niat ta' bhender. Sanèka, bân polè niat nèka kan hal sè palèng penting. Orèng mon bisa ngelola niat nèka, Pak, orèng sè hebat nèka, orèng sè bhâjjhâ nèka. Bhâkal soghi, ghânjhârân bâdâ neng akhèrat, Bu. Odi' molja bâdâ neng sowarghâ nèka. Mon orèng nèka bisa ngelola niat. Èngghi, mon orèng bisa ngelola niat, pènter, orèng hebat nèka, orèng sè bhâjjhâ nèka, molja bâgi nèka, neng sowarghâ nèka. Nèka èdhâbuwâghi, ngghi, niat nèka bisa marèngè kaontongan dâ' orèng sè bisa ngelola niat nèka, ompama kèya, hajâ amalan sè roba napa? Adat. Hajâ dhâ'âr, ngènom nèka kan adat, ya. Mon lapar, dhâ'âr, ya. Mon ngènom, mon arjhâng, ngènom. Nah, nèka kan adat, nèka. Bânnè ketaatan. Lah nèka mon sampèyan nèka ta' niat, cuman engko' ngakan, mè' kennyang, ngènom, mè' ta' arjhân, empon ghi' ollè nèka ta' pon. Karo kennyang, ta' arjhân nèka ta' pon. Lah ompama bi' sampèyan nèka niatèn, Pak. Engko' niat rèya apa, dhâ'âr rèya, ngakan rèya, niat sopajâ engko' rèya kowat ibâdâ dâ' ka Allah. Sopajâ ta' lemmes engko'. Engko' ngènom rèya ghâbây kakowadhân ibâdâ sopajâ ta' aghânggu tang ibâdâ, mè' tennang engko'. Mè' kowat. Lah, maka ngènom panèka èghânjhâr, Pak. Èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka, orèng sè bisa ngelola niat, napa polè niat dalam perkawinan. Sanèka, jhughân manabi atèdung sampèyan, asarèna. Sarèn nèka apa adet nèka. Orèng mon kerson, mon korang tèdung, akhirnya sakè', ta' nyaman, bingung, nyello cèthak, kan adet nèka tèdung nèka. Lah, mon tèdung nèka, Pak, èghântè niatèn. Nèka dhâddhi ibâdâ, dhâddhi ghânjhârân sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, Ma, dhâddhi malem sampèyan kok kol 9 la tèdungan kok. Sobbhu dhâggi' mè' jâgâ. Engko' atèdungan, sobbhu dhâggi' engko' berjamaah. Lah, nèka. Sarèna sampèyan nèka èghânjhâr, pon, Pak. Èghânjhâr, pon. Ompama dhâggi' sampèyan sobbhu nèka, anu, bhâreng. Ka mèghil, ta' bisa ka masjid sampèyan, kan? Sholat nè compo', tapè la niat sampèyan, engko' niat tèdung dhâggi' mè' bisa berjamaah dâ' masjid. Walaupun sampèyan ta' berjamaah, Pak, hasil ghânjhârân sholat berjamaah dâ' masjid. Lha nèka lho, orèng sè bisa ngelola niat nèka. Soghi ghu ghânjhârân neng akhèrat. Orèng sè bisa ngelola niat nèka. Nah, nèka. Nah, jhughân manabi empèyan, Pak, polong bi' embu', embu' polong bi' bapa', niatè. Engko' rèya ngalakonè rèya sopajâ engko' ta' zina. Sopajâ engko' rèya andi' ana' polè, ompama walaupun la èkabè misal, tapè niat sanèka ollè ghânjhârân, Pak. Ollè ghânjhârân. Nah, nèka, mon orèng bisa ngelola niat, hebat, bânnya' ghânjhârânna soghi. Jhughân mandi. Mandi nèka bânnè ibâdâ, Pak. Mandi nèka adat. Mon panas, mon bâuna abâ' ta' nyaman, mon mandi akhirnya seger, bâuna nyaman. Kènyatè sampèyan mandi, kok mandi rèya sopajâ tang abâ' rèya bersè, sopajâ tang abâ' rèya ro'om, sopajâ engko' ta' aghânggu dâ' orèng sè neng seddhi'ân. Dengan nèka, engko' mon sholat dâ' masjid orèng sè neng seddhi'ân rèya ta' terganggu tang bâu. Ollè ghânjhârân, Pak. Ollè ghânjhârân nèka lho. Hebat orèng sè bisa ngelola niat. Jhughân pajhâna manabi parèngan dhâ'ârân dâ' ka ajâm, dâ' ka bibit. Sanèka niat dan rahmat dâ' ka makhluk Allah. Ghânjhâr. Akhèrra tompo'an ghânjhârân panjhennengngan. Nah, nèka bâdâ carèta nèka, bâdâ carèta, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, hadis nèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adhâbu dâ' ka malaèkat hafadzah, ghu-lagghu neng arè kiamat nèka. Allah adhâbu dâ' malaèkat hafadzah, dhâbu, "Uktub li abdi kadza wa kadza minal ajri." Tang kabulâ rèya tolès ghânjhârân rèya, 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 rèya. Allah nyoro dâ' ka malaèkat hafadzah. Ca'èpon malaèkat hafadzah, "Pangapora, ya Allah. Abdhina ta' nolès ghânjhârân orèng ka'dinto, ya Allah. Karna orèng ka'dinto ta' ngalakonè dâ' ka napa sè èpakon panjhennengngan nèka." Maka Allah adhâbu napa? "Enjâ', tolès, tolès. Karna orèng jârèya la niat." Ya, nèka, Pak. Karna orèng ka'dinto la niat. Ya, nèka. Jhughân èdhâbuwaghi, ghu-lagghu neng arè kiamat nèka bâdâ orèng lakè', bâdâ orèng, ghi, nèka èparèngè ano, èparèngè buku catetan amal, nèka ètarèma kalabân tangan kanan. Mon catetan amal ètarèma tangan kanan nèka, Pak, berarti amal bhâghus. Berarti amal bhâghus. Èparèngè tangan kanan, ètarèma sareng orèng nèka. Ètarèma, ètengalè neng buku catetan nèka, Pak. Marè haji. Ahli sodako. Marè perang. Bânnya' pokok catetan bhâghus-bhâghus nèka. Maka orèng ka'dinto mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, ka'dinto kalèro, ya Allah. Bânnè buku catetan abdhina nèka, ya Allah. Abdhina nèka Ghi' durung hajji, ya Allah. Abdhina ka'dinto ta' toman sodako, ya Allah. Sakonè' jhârâng kaulâ, bânnè ahli sodako kaulâ nèka, ya Allah. Dâlem ajâwâb Allah. Onjhâ, Cong, arèya catetanna kakè rèya. Iyâ bhender kakè ta' toman hajji. Iyâ bhender kakè ghi' ta' apa? Ta' segghut sodako. Tapè engko' tao, Cong, kakè jhâ' niyat neng atèna. Bân niyat kakè ongghuwân. Kakè niyat, kan? Engko' mon soghi, mon bânnya' pèssè, engko' hajjiyâ. Engko' mon bânnya' pèssèna, engko' bhâkal sodako dâ' rèng-orèng jârèya. Kakè kan niyat iyâ. Bân engko' tao niyatta kakè jhâ' ongghuwân. Makana kakè bi' engko' ètolès marè hajji, ètolès ahli sodako. Nah, nèka, Pak. Hebatta orèng sè bisa ngelola niyat. Nah, kaulâ sapanjhennengngan kan jhughân bisa ngalaksana'aghi nèka. Torè. Niyat, engko' mon ollè pèssè 450 juta, engko' hajjiyâ furoda. Nga' nèka, Pak. Kèng mon ollè pèssè ongghu 400 juta, 450 juta, Pak. Hajji ongghu, waduh, Pak. Apa sampèyan? Duh, ollè ongghu rè, èman ghâbây hajji rè, ghâbây mellè montor bhâi, Pak. Yâ, burung sè catet ghânjhârân sampèyan. Lah, ompama ta' ollè pèssè 450 juta, sampèyan la niyat. Ècatet sampèyan marè hajji, Pak. Engko' mon ollè pèssè 500 juta, engko' sodakowa. Ta' ollè sampèyan, Pak. Pèssè 500 juta. Ècatet orèng ahli sodako, Pak. Tapè pas ollè ongghu sodako ongghu, Pak. Nèka pas ta' nètès sakalè, sampèyan. Lagi co-ngoco Pangèran, sampèyan, ngghi. Èngghi jhâ'. Nèka. Nah, nèka jhughân bâdâ seorang kiai, ngghi. Seorang kiai nèka, Pak. Sakè' nèka. Kiai nèka sakè' nèka. Kiai nèka sakè' pas èsambhângè sareng morèd-morèd pesantren. Morèd, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bu kakè, Cong?" "Èngghi, Kiai." Kiai nèka pas ngoca', padahal kiai nèka sakè' sara, Pak. Sakè' sara kiai nèka. Pas ngoca' kiai nèka lantas. "Cong, ayo marèna hajji, Cong, ya, bhâreng engko', Cong, ya. Marè hajji, Cong, ollè bârâmpa bulân, ya, ayo umroh, Cong, ya, bhâreng bi' engko', Cong, ya. Marè dhâjâ ngobâi santunan ana' yatim, Cong, ya. Pokok rencana nèka bânnya' pon kabhâghusân nèka." Cè' pon santrèna, cè' pon santrèna nèka. Dâ' remma kiai, dâ' remma kiai sakè' sara para' matè pas dhâddhi ngajhâk hajji, ngajhâk umroh. Pas mator, "Ta' langkong, Kiai. Panjhennengngan kan sakè', Kiai, pan songkan. Mè' pas ngajhâk abdhina hajji, mè' pas ngajhâk abdhina umroh." "Dâ' iyâ, Cong. Engko' mon èberri' bârâs bi' Pangèran, Cong, engko' hajji, ongghuwân hajji. Umroh ongghuwân, engko'. Tapè engko' mon pas ta' èberri' bârâs bi' Allah, pas engko' matè, Cong, engko' ètolès, Cong, hajji, engko' ètolès umroh, engko' ètolès sodako." Dâ' iyâ, Cong, oh, sanèka, Kè. Oh, ghi pon torè, Kè. Nah, dâ' ento, Pak. Makana, cè' padâ-padâ sè Kanjeng Nabi, "Niyatul mu'min ablagh min amalihi." Niyatta orèng mukmin nèka lebih hebat daripada amalla. Cè' kalèro, tapè, Pak. Iki sampèyan ngoca', "Oh, berarti cukup niat, ta' osa ngalakonè ibadah," ya kalèro, Pak. Kalèro. Niat bân amal bhâghus nèka adalah satu paket, Pak. Tongghâlla panjhennengngan niat sholat. Niat sholat, niatnya sholat kan, Pak, Allahu Akbar lalu niat, kan. Lah, niatta panjhennengngan dalam sholat nèka lebih bhâghus tènèbâng sholat sampèyan, Pak. Artèna sanèka. Karena napa? Mon niat nèka panjhennengngan pastè ikhlas, Pak. Adâ' sampèyan neng niat nèka terro è alam manossa nèka tadâ' sampèyan nèka. Pastè niat karena Allah neng dalam niat, ta. Makanya lebih bagus daripada amal, lah. Mon amal panjhennengngan, sholat belum tentu. Lagi sholat sampèyan, engko' sholat lagi è alam bi' orèng tang pèkkèr, engko' khusyuk, engko' ahli berjamaah. Lah, nèka. Ta' bhâghus pon bâdâ riya, bâdâ terro è alam. Lah, nèka. Makana niat ka'dinto lebih bhâghus tènèbâng amalla. Malar moghâ èlmo sè ètarèma arè mangkèn ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, al-jari fi sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto manabi bâdâ korang lebbina, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.